Хәылбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Аефир аҿы иҟоуп амчыбжь иалагӡаны имҩаԥгаз аспорт жәабжьқәа еихызшьаало адырраҭара. Астудиаҿы Асҭанда Оҭырԥҳа, уахатәи ҳапрограммаҿы. Мықә ашҭа есышықәсатәи аныҳәа иаԥылеит. Аҟәа имҩаԥган асамбозы атурнир. Аԥырҩцәа Тамшь итәеит, ҳтәылаҿы имҩаԥысит апарашиутистцәа реицлабра. Амҵәышәымпыл азы есышықәсатәи жәларбжьаратәи атурнир мҩаԥысит Аҟәа. Уи еизнагеит хыԥхьаӡара рацәала акомандақәа. Шәахәаԥш ҳанҵамҭа. Амҵәышәымпылтә турнир аспорт аветеранцәа, аҟазацәа рыбжьара имҩаԥыргоижьҭеи сынтәа бжьынтәуп. Аицлабра еснагь еизнагоит Урыстәылантәи аспортсменцәа рацәаҩны. Уаҩазы 80-ҩык рыла ишьақәгылаз жәа-командак ааит. Ҳтәыла ахьӡала иқәгылеит Европа ачемпионат аԥхьахә ҭыԥқәа руак згахьоу амҵәышәымпылтә команда Аҟәа. Ахԥатәи аҭыԥ агаразы еиԥылеит Аҟәеи Славянски ркомандақәа. Маҷк рыгхеит ҳамҵәышәымпыласыҩцәа аԥыжәара агаразы. Афинал аҿы еицыхәмарит Новосибирски Березовски. Ара ахраҿа хада аҟынӡа анеиразы кәатала заҵәык рыгхоит Новосибирскаа. Аиԥыларақәа рылҵшәақәа рыла ахԥатәи аҭыԥ агеит Славянск, аҩбатәи Новосибирск, аиааира ргеит ақалақь Березовски ахәмарыҩцәа. Аԥснытәи акоманда аҟынтә иреиӷьу ахәмарҩ ҳәа далкаан Евгени Рыков, атурнир аӡбаҩ хада Александр Банников. Иазгәаҭатәуп аицлабра шеиҿкааз Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы абзоурала. Ареспубликатә спорт школаҿы имҩаԥысит даҽа еиндаҭларак. Асамбо азы жәларбжьаратәи атурнир иалахәын 300-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа. Уаҟа ауарҳалаҿы еиҳа изықәҿиаз, насгьы аусмҩаԥгатә ҷыдарақәас иамаз ҳлырдыруеит Асида Саӷариаԥҳа. Аиааира ахраҿа захьӡыз асамбо азы 15-тәи жәларбжьаратәи атурнир сынтәа иубилеитәуп. Ҷыдала Аԥсны аиааира амш иазкны есышықәса имҩаԥысуеит аҳҭнықалақь аҿы. Иара убас ари амш аҽны иазгәарҭеит асамбо аларҵәара иоуижьҭеи 80 шықәса ахыҵра. Аԥсуа спортсменцәа реиԥш атурнир рҽаладырхәит Белоруссиа, Аахыҵ Уаԥстәыла, Ингушетиа, Иакутиа, Краснодар, Шьхатәыла Ҟарабах, Адыга, Шәача, Москва уҳәа еиуеиԥшым атәыла ҿацәқәа рҟынтә ақәԥаҩцәа қәыԥшцәа. Аартра ацеремониа иалахәын Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баграт Хәытаба, Аԥсны асамбо афедерациа ахада Михаил Чалмаз, асамбо азы аҟазацәа рыбжьара адунеи ачемпион Борис Багателиа. Афедерациа ахада иҳәеит ари аиԥылара ишеиднакыло иреиӷьу ақәԥаҩцәа қәыԥшцәа. Ҳара ҳаспортсменцәа рԥышәа аизырҳареи анаҩстәи рԥеиԥш амҩақәҵаразы ишыцхыраагӡатәу. У нас турнир будет проходить три дня. В турнире будут принимать участие юноши, девушки. Это в основном молодые спортсмены. И мы надеемся, что вот такого рода мероприятия, они позволят всем детям, участникам вот этого турнира, поближе сойтись друг с другом, подружиться и впоследствии завести такую дружбу, которая бы позволяла им регулярно приезжать в Абхазию. Лассы-лассы ари аицлабра иаҭаауеит асасцәагьы, урҭ рахьтә асамбо легенда Хапаиа Рамбеи, Урыстәыла абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз аусзуҩ Виктор Песочински. Дара ҳаиҿцәажәараҿы иазааҭгылеит аԥсуаа жәытәнатә аахыс ари аспорт хкаҿы атрадициа дуқәа шрымоу, иахьа изызҳауа аҿаргьы аҟазара шрылоу. Вот я перед отъездом общался с нашим первым президентом Республики Адыгея Джериевым Асланом, мастером спорта международного класса по самбо. И когда я сказал, что я в Абхазию еду, он сказал: «Я очень прошу, чтоб от меня абхазскому народу большой привет с Днём Победы, и что желаю им всего-всего наилучшего, а самбистам больших-больших успехов». Это я тоже исполняю, потому что это поручение очень серьёзное. А вообще у нас традиции большие Абхазии. Терновых, чемпион мира, двукратный заслуженный мастер спорта. Мартиросян, тоже заслуженный мастер спорта. Пипия был такой у нас тоже. Но здесь много хороших ребят растёт. И я думаю, будут большие спортсмены. Аицлабрақәа мҩаԥысуан аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи рыбжьара, еиуеиԥшым акапантә категориақәа 10 рыла еиндаҭлон аспортсменцәа. Афонд ҿыц ахаҭарнак Артиом Давыдов шықәсыбжак ауп иҵуа асамбо иҽазыҟаиҵоижьҭеи, хынтә роуп дахьықәгылахьоу, урҭ зегьы ахԥатәи аҭыԥқәа рыла ихиркәшахьеит. Уажәы аиааира дазыԥшуп. Первая схватка, ну, для меня прошла успешно. А вторая, к сожалению, удача обошла меня стороной, я проиграл. Ну, было очень весело так. Надеюсь, сейчас будем бороться за третье место, смогу победить. Ҟарачы-Черкесктәи аспортсмен Рамзан Тиуашев раԥхьаӡа акәны Аԥсныҟа дааит. Рамзан ҩышықәса ирылагӡаны Урыстәыла еиуеиԥшым аицлабрақәа рҿы дықәгылахьеит. Насгьы иҳәеит аҭыԥантәи аспортсменцәа рыцеиндаҭлара гәаҳәара шимоу. Я боролся 66 килограмм, боролся с спортсменом из Абхазии. Выиграл со счетом 8:0. Было трудно. Борец очень хороший. Просто ему сегодня не повезло. А так он хороший боец. Ашықәс иалагӡаны асамбо азы Аԥсны имҩаԥырго иналукааша аицлабрақәа маҷым. Уажәнатә иааиуа ашықәс азы алхрақәа мҩаԥыргоит ҳаԥхьаҟа аҳәаанырцәа рықәгыларазы. В старших группах среди мужчин и женщин у нас в этом году Гаделия Инал стал вторым призером Юга России среди мужчин. И Погосова Анастасия третьей стала. По юношам, по другим возрастам, ну, у нас неплохих результатов показывали спортсмены. Акубардия Ипполит, Акубардия Арчил, Кварацхелия Лука, Бигвава Сабри, Вартыванян Карен сейчас должен ехать на первенство России бороться. Это те спортсмены, которые прошли отборочные соревнования, попали там, заняли первые, вторые, третьи места. Ааигәа ари аспорт хкы зҽазызкыз ҳаԥсуа хкыҩцәа алҵшәа бзиақәа аадырԥшит ауаҳалаҿы. Сара сзықәшәаз аҷкәын Новороссийскантәи даан. Сицықәшәеит, даара дыӷәӷәан. Ақәԥарагьы иуадаҩын, аха саиааит. Сара са сыприом ҟасҵеит амельница, ибзиангьы ҟасҵеит, сҭыҵаанӡагьы сыхшыҩ иазыскхьан убри априом шыҟасҵоз. Мышкы ҩ-тренировок ҳаман. Ибзиан ҳҽазааҳҵон, априомқәа ҳаирбон. Аицлабра еиҿыркааит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакеи Аԥсны асамбо афедерациеи. Аспонсор хадас иҟан амобилтә еимадарақәа фонд. Урҭ рыхьӡала зҽалазкааз зегьы иранашьан аиааиратә ҳамҭақәа. Асида Сагариа, Александр Чернов, «Аспорт адунеи». Ԥшьымш ирҭагӡаны ҳтәылаҿы имҩаԥысуан апарашиутистцәа реицлабрақәа. Урҭ руак еиҿкаан Тамшь ақыҭан. Аспортсменцәа рҟазара иахәаԥшырц иааз ауааԥсыра ргәалаҟазаара зеиԥшраз ҳлырдыруеит Асида Саӷариаԥҳа. Уи ажәа лаҳҭап. Ҳтәылаҿы имҩаԥырго екстремалтә спорт хкқәа маҷуп, аха иҟоуп ҷыдала убри аангьы аԥаразы Аԥсны иаҭаауа. Сынтәа аиааира 25 шықәса ахыҵра иазкны Тамшь имҩаԥыргеит аиԥыларақәа. Уи рҽаладырхәит Донецктәи Жәлар Республика, Ҟрым, Урыстәыла ақалақьқәа жәпакы рҟынтә аспортсменцәа дуқәа. Аветеранцәа аԥырҩцәа рыбжьара имҩаԥырго ачемпионат 20 шықәса ахыҵит. Сынтәа ари аусмҩаԥгатә ҷыдала Аԥсны аиааира 25 шықәса ахыҵра иазыркит аиҿкааҩцәа. Ԥшьымш ирылагӡаны аԥыррақәа мҩаԥысуан Аԥсны еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы: Владислав Арӡынба ихьӡ зху аҳаирбаӷәазаҿы, амшын аԥшаҳәаҿы, анаҩс Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра зхы ақәызҵаз Тамшьаа рҵеицәа рыхьӡала игылоу абаҟаҿы аԥхьа. Иазгәаҭатәуп араҟа ишалахәыз аԥырҩцәа апрофессионалцәа, урҭ дреиуоуп аԥыразы арекорд шьақәзыргылаз, Асовет Еидгылеи адунеи рчемпион, зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, аполковник, аԥыразы актәи акласс змоу Анатоли Сырчин. Уажәтәи аамҭазы иара аветеранцәа апарашиутистцәа рхеилак еиҳабыс дыҟоуп. Вот сейчас здесь проводим финальные прыжки в личном первенстве. Значит, работаем по точности приземления. Сейчас вот классика, классический парашютизм, это вы увидите вот точность приземления в круг радиусом 16 сантиметров, а белая точка — это ноль. Вот задача парашютиста — попасть в эту точку с высоты 1 километр. Сейчас вы будете это видеть. И вот этой стране великолепной по всем климатогеографическим, будем говорить, ландшафту такого, море, горы, река, это такого нет нигде. И мы желаем, конечно, абхазскому народу процветания на этой прекрасной земле. Вот. Афиналтә еиԥыларақәа рҽаладырхәит 12 команда, 64-ҩык аԥырҩцәа апрофессионалцәа. 15 шықәса ҵуеит Виачеслав Макарев аԥыразы еиуеиԥшым аицлабрақәа иҽалаирхәуеижьҭеи. Занааҭла иара доператоруп, дрежиссиоруп, Москва дынхоит. Аԥыра иԥшӡоу спорт хкуп, сара сзы уи гәазырҳагоуп, иҳәоит иара. Интересно прыгать всегда, это называется, ну, типа параэлита, то есть сложность заданий, когда мы прыгаем не в обычный аэродром, а на места, которые, ну, затруднены деревьями, проводами высоковольтными. И очень сложно и интересно. Плюс, как бы, очень хорошо принимают местные жители. Но здесь проходили боевые действия ожесточенные, и как бы в память погибшим воинам абхазцам мы как бы здесь прыгаем. Аԥсны лабҿаба изымбац ари аспорт хкы рацәаҩуп, иблахкыгоу аицлабра хкы иахәаԥшырц иааит Тамшь ақыҭауаа, аибашьра аветеранцәа, ашкол хәыҷқәа. Дара зегьы гәахәарыла ирыхәаԥшуан аицлабрақәа. Амҩан ииасуаз амашьынақәа аангыланы аиндаҭлара иахәаԥшуан. Праздник абри Тамшь ақәдыршәеит, ирҭаххеит абри ҟалар. Избан ду Тамшьгьы аумах нагеит аибашьраан, иналагаз инаркны иахьа уажәраанӡагьы нас иҟоу жәбоит, ихәыҷи идуи зегьы еизеит, 15 шықәса ахьхыҵыз даара ажәлар гәырӷьоит, ҳаԥхьа абзиарақәа Анцәа иҟаиҵаат, еибашьра анцауа ҳәа ҟаумҵан, ажәлар, аԥсуа жәлар ирызҳаат, иҿиаат, аҿар абзиарақәа Анцәа иақәиршәалаат. Аԥырҩы қәыԥш Никита Соколов Аԥсныҟа уажәадагь даахьан, аԥырраан атәаразы аҭыԥ маншәалақәа ыҟоуп, аҭагылазаашьа бзиоуп, иҳәоит аспортсмен. Аԥырразы аҳәаа нырцә жәларбжьаратә еицлабрақәа иҽалаирхәоит, зқьынтә инеиҳаны аҳаракыра аҟынтә дыԥахьеит. Замечательные условия соревнований, прекрасные, и нравится разнообразие прыжков в разные точки города и вообще по всей Абхазии. Аекстремалтә спорт хкқәа бзиа избо Владимир Рубан 45 шықәса ҵуеит парашиутла аԥыррақәа дрылахәуижьҭеи. Қәрала зегьы дреиҳабуп, 70 шықәса ихыҵуеит. Аԥырҩы кырџьара иҟазара дирбахьеит. Мы прыгали с высоты 1100 метров. То есть в полёте я смотрю, допустим, сколько мне нужно, на какой высоте раскрыться безопасно, для того, чтобы, как говорится, соблюсти все правила авиации. То есть у нас есть ограничения по открытию основного парашюта, открытию запасного. Запасной парашют должен быть открыт на высоте не ниже 600 метров. Ну, всего напрыгал на данный момент 5396 прыжков. Аԥырра ашәарҭара ацуп, аха акы дааннакылом 18 шықәса зхыҵуа аспорт азҟаза Алиона Денисова. Саԥхьаҟа иреиҳау аиндаҭларақәа рахь ацара гәҭакыс исымоуп, лҳәоит аҭыԥҳа. Вообще у вас очень приятный климат и воздух, и парашют очень хорошо себя ведёт и очень хорошо держит парашютиста устойчиво. Сюда, в это место было прыгать очень волнительно, и я бы сказала, трудно, потому что здесь и препятствия такие масштабные, высоковольтные провода, на которые нельзя попадать, и, ну, дорога, движение, вот, и деревья рядом, что тоже затрудняет. Всякие завихрения потоков воздуха и так далее. В Абхазии первый раз, да, в этом году побывала, и мне очень понравилось. Хочу сюда ещё приезжать в следующем году и дальше. Ачемпионат аиҿкааҩцәа Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакеи иара убас есышықәса адгылара азҭо Урыстәыла апарашиутистцәа ветеранцәа рхеилакеи. Абри Владислав Григорьевич Арӡынба изкуи, Сергеи Васильевич Багаԥшь изкуи акубокқәа, нас, актәи аҭыԥқәа аанызкыло, убри есышықәса убыс иаԥнаҵаны ирымоуп, иԥоит убри рыхьӡалагьы. Тамшь даара агәаҟрақәа хнагеит, уи зегьы ирдыруеит Аԥсны, ара иззымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам, ара агероицәа рацәоуп, ара, нас, Тамшь ақыҭа, нас, акгьы ыҟаӡамкәан ибылны иахысхьан, абжә хәыҷык, нас, рыбӷа иҵырхит, хәыҷык рыԥсы ҭалеит, насгьы абри аныҳәа дуӡӡа абраҵәҟьа, нас, реиҳабыс иҳәан, идақәшаҳаҭхеит, имҩаԥаҳгап иҳәан, убри, нас, убри азыҳәан иҟаҳҵеит. Очень хорошо показали нулевые результаты девочки. Очень 3 ноля среди женщин, это замечательно. Среди мужчин немножко похуже, но они у нас ещё не все отработали, поэтому один нулевой результат. Нулевой результат — это самый лучший результат. И чем больше нулевых результатов, тем выше результат спортсмена. Аицлабрақәа рнаҩс аспортсменцәеи ақыҭауааи аиҿкааҩцәеи Џьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз Тамшьаа арҵеицәа ирызкны игылоу абаҟа амҵан ашәҭ шьыҵәрақәа шьҭарҵеит. Аибашьраан акыр амыҟәмабарақәа зхызгахьоу ақыҭа аҭоурых иазааҭгылеит. Анаҩс аицлабра аиҿкааҩцәа зҽалазкааз рзы анашьара мҩаԥыргеит. Иара убас ачемпионат аҟны Асовет Еидгыла зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, адунеи ачемпион Лидиа Ериоминеи, жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза, Европа ачемпион Едем Искандерови, Асовет Еидгылеи адунеи рчемпион Виачеслав Валиунци ргәалашәара иазкыз аҳамҭақәа рзыршеит аԥырҩцәа. Урҭ рҟынтә иреиӷьӡоу алҵшәа аадырԥшит Татиана Малианова, Владимир Рубан, Валери Рогалиов. Зҽалазкааз аспортсменцәа зегьы иранашьан амедалқәеи аҳамҭақәеи. Асида Сагариа, Сергеи Демианов, «Аспорт адунеи». Ашьапылампыл атемахь. Аԥсны ахраҿа агаразы аицлабрақәа мҩаԥысуеит, уи аамҭазы ахәыҷтәы шьапылампылгьы аҿиарамҩа иқәуп. Убас Санкт-Петербург еиҿкааз атурнир иалахәын Афон Ҿыцтәи акоманда. Алҵшәақәа рыла 78 команда рҟынтә ҳара ҳшьапылампыласыҩцәа ахәбатәи аҭыԥ рҽаԥсартәит. Урҭ разыҟаҵаҩ Армен Капикиан иажәақәа рыла, хәмарра заҵәык ауп иахьаҵахаз ҳхәыҷқәа. Урҭ Зенит иацхәмарит 3-2 ҳәа. Аԥсуа жәлар ҳкультуреи ҳатрадициақәеи мырӡӡакәа еиқәырханы иааҳгоит иахьа уажәраанӡа. Уи шьақәдырӷәӷәоит есышықәса иааиԥмырҟьаӡакәа ҳқыҭа дуқәа рҿы имҩаԥырго амилаҭтә хәмаррақәеи аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәеи. Ҳанҵамҭаҿы ишәҳардыруеит Мықә-ашҭа аныҳәа ишаԥылаз. Аԥсуа жәлар рзы еснагь агәырӷьара ду ацны имҩаԥырго аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәа сынтәа ирылахәын Уарча, Кәтол, Џьгьарда, Тамшь, Ԥақәашь ақыҭақәа рҟынтә аҽҟазацәа. Аицлабра алагаанӡа аҽцәа рпарад мҩаԥган. Мықә-ашҭа иаҭааз рҿаԥхьа иқәгылеит Аԥсны абыргцәа рхеилак аиҳабы Аполлон Шьынқәбеи Мықә-ашҭа аиҳабы Ваниа Какалиеи. Аԥсны ахақәиҭра 25 шықәса роуп иахыҵуа, Аԥсны ықәԥоижьҭеи 1000 шықәсала иҟам. Анцәа ибзоурала, шәымчала, шәгәымшәарала, шәыхшыҩала, шәеидгыларала иахьа Аԥсны адунеи иадыруа иҟалеит. Убри аҳаҭыр ақәҵан, даҽа 1000 шықәсала аҿар иаҵагылаз хшыҩла, гәамчла, еиснагарыла, бџьарлада хшыҩла инарыгӡо Анцәа иҳәаат. Ҽаанбзиала, ҽаанырҳәацыԥхьаӡа, шәгәашьамх шәыҵыԥраауа, шәгәы иахьаҭаху шәшьамхы шәнанаго, шәыла иабо шәгәы иахәо, шәхықәкқәа наӡо Анцәа иҟаиҵаат. Иахьа абжьыуаа реизарҭа Мықә-ашҭа иаҭааз, ҳара ҳмилаҭ рзыҳәан сентиабр 34 мшуп, ҳаҷкәынцәа иаҳзааргеит аиааира, ахьыԥшымра зхаҵара иҳауит аҳәынҭқарра. Ҳабацәа рабацәа шәышықәса ззыԥшыз ҟалеит, уи баша имааиӡеит, уи азыҳәаны иреиӷьу ҳҵеира ҳаԥсырха ақәырҵеит. Ҷкәыни ӡӷаби Аԥсны азыҳәан зхы ақәызҵаз рахраҭ бзиахааит, хашҭра рықәымзааит, урҭ наунагӡа аԥсуа иҭоурых аҿы инхоит. Ари аусмҩаԥгатә аиҿкааҩцәа Очамчыра араион ахадара ахаҭарнакцәа Мықә-ашҭа абжьыуаа рзы акрызҵазкуа аныҳәа дуқәа разгәаҭара ахьымҩаԥысуа ҭыԥуп ҳәа иахәаԥшуеит. Убри аҟынтә аиубилеитә рыцхә азгәаҭаразы ҷыдала рҽазыҟарҵеит. Сгәы иаанагоит, иахьа аҽырхәмарра даара ибзианы имҩаԥысуеит ҳәа. Аҽыҩқәа азыҟаҵоуп, ахәмарцәа азыҟаҵоуп. Иахьыхәмаруа аҭыԥ ибзианы, есышықәса еиԥш иазырхиоуп. Ҳажәларгьы агәаҳәа рыман иааит иахьа. Араҵәҟьа иҟоуп апризқәа рацәаны. Сынтәатәи апрограмма иалоуп еиуеиԥшым адистанциақәа рыла ааҩра, аҵәыршәреи, ҽыла ампыл асреи, амҵакьачареи рыхкқәа. Ишаԥу еиԥш, Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба ихьӡала 1400 метра аҽқәа дәықәҵан, аҽыбӷаҟазацәа рҿынархеит. Аԥхьа дгылан дааиуеит Кәаланӡиа Инал. Актәи аҭыԥ ааннакылеит Кәтолтәи аҽыбӷаҟаза Инал Гәаланӡиа дзықәтәаз аҽы Анбервиль, аԥшәма Беслан Аԥҳазаа. Аҽырҩрақәа рыбжьара аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа мҩаԥган, амҵакьачара. Ари арԥарацәа злахәу, агәышьамх зҭаху еицлаброуп. Ажәытәан аҽхәыц иалхыз ампыл хәыҷы ҩада иршәуан акоманда акапитан. Анаҩс аҩ-командак рхаҭарнакцәа лабала иасроуп. Уажәы ампыл ацынхәрас аркьыл рхы иадырхәо иалагеит. Адәы рҽыкәшаны игылоу аҷкәынцәа адҵас ирымоуп ампыл аанкыланы изцыхәмаруа рымба аҭаршәра. Аимҵакьачараҟны аиааира агеит Аӡҩыбжьа акоманда. Уи иашьҭанеиуеит Кәтол, ахԥатәи аҭыԥ иаԥсахеит Очамчыра ахәмарыҩцәа. Жәытә аахыс иааз ахәмарра ҳара даара иаҳгәаԥхоит, уи азыҳәаноуп ҳазшазааҳҵогьы, ҳазыхәмаруагьы имырӡакәа иааҳгаларц азыҳәан, ҳара ҳашьҭахьгьы инеиуа ахәыҷқәагьы убысҵәҟьа ихәмарларц азыҳәаны, ҳаргьы имырӡакәан ҳахәмаруеит. Ҳара абри аҽырҩра ҟалоит ҳәа анҳарҳәоз, абри аимҵакьача егьи ашықәсгьы абра, абри ашҭаҟны ҳара ҳахәмаруан Очамчыраа ркоманда азыҳәаны. Абыржәы Инал абра ижәбоит, ҳаиааит, ахԥатәи аместо аанаҳкылеит. Иара убас итрадицианы Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡала 1600 метра аҽқәа дырҩуан. Ари адистанциа аҟны еимакны ирԥшӡаны иҩит аҽцәа, аха зегьы иреиԥигеит Ӷәада ахаҭарнак Алиас Папба, дақәтәан Ешсоу Ашәба иҽы Навара. Аиааира хәыҷык иуадаҩын, аха сҽы ашьа ӷәӷәа злоуп, избан акәзар, аус бзианы иадулоуп. Саргьы исылшоз ала, издыруаз соуп хәыҷы инадкыланы, абас иԥшӡаны ҳаиааит иахьа. Аҽы Навара ахьӡуп ишхәыҷыз, ҳҩыза ҷкәын Ԥачалиа Пачик ҳамҭас исиҭеит ишхәыҷыз, ҳара иҳааӡеит, Урыстәылагьы ҳарҩхьан, арагьы ҵыԥхгьы иҩуан, араҵәҟьагьы иааит, абыржә сынтәагьы иааҳган иҳарҩит. Абас ауп, ахәыҷгьы иџьабаа дууп, инапы адиулан, аус адиулеит, инапахьы иааигеит. Иахьа апраздник иҟоу аныҳәа дуқәа зегьы ирыдысныҳәалоит, зегь шәадныҳәалазаат, аиааирақәа зегьы иргаат. Уаҳа ацәгьарақәа ҟамлааит, абзиарақәа, апраздникқәа зегьы аԥсуаа зегьы мҩаԥырго Анцәа иҟаиҵаат, иҭабуп шәаргьы абзиара шәзыҟалааит. Иблахкыгаз аҵәыршәра аспорт хкы ажәлар ргәалаҟазаара шьҭнахит, аинтерес рызцәырнагеит. Абра аныҳәа иҟоу зегьы ирыдысныҳәалоит, зегьы ажәлар ҳәа иҟоу жәбоит, агәырӷьара мшуп, абзиара рзыҟалааит, агәабзиара Анцәа ириҭааит, ахәмаррақәа бзианы ицоит, даара иаҳгәаԥхеит, аҽырҩра, ахәмарра, еиццақәоу, априз ҳәа акаамеҭ егьаҟам, аха иԥшӡоуп, ибзиоуп. Зегь ҳаҳҭқәа роуп, Тамышьаагьы, Ԥақәашьаагьы, са скоманда ҳәа акгьы аҟам сқыҭа аҟынтәи, аха иҟақәоу зегьы аҷкәынцәа ҳаҳҭқәа роуп. Аинтерес ауп иҳамоу, ахәаԥшра бзиоуп. Аҵәыршәраҿы Кәтолаа ркоманда аԥыжәара агеит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ихьӡала 1800 метратәи адистанциа ала ашьа цқьа злоу аҽыццышәқәа дәықәҵан. Араҟа ҩаԥхьа даиааит Инал Гәаланӡиа. Уи иабду Ардон Гәаланӡиа иҽы Солидный ала илиршеит аԥыжәара агара. Иазгәаҭатәуп Инал Гәаланӡиа ааигәа аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ шихҵаз, иабду Аԥсны еицырдыруа аҽҟаза ишьҭа данылеит. Аҽырҩрақәагьы ҳарҟәаҵны ҳаҟан. Ари аибашьра иахҟьаны егьины ашьҭахь сиолаган аҽыҩ аасхәеит Гәдоуҭантәи. Убри аахыс саауеит, сара исхырҟьаны, аҷкәын абри иҽыжәуа хәыҷы аҽы далагеит аҽықәҵара. Убри аҽыҩ дақәтәаны, аашықәса анихыҵуаз сыриуан абри ахәыҷы. Аашықәса раахыс дыҩуеит, 23 шықәса далгеит ахәыҷы. Убри аахыс абри аҽы ҳарххоит, аҽқәа, акы, ҩба, хԥа, абас ирацәаӡаны аҽқәа. Сышьҭра дахьныло сгәырӷьоит. Высшее образование имоуп, юридически далгахьеит, аха абри даҟәыҵыр ҳәа сшәоит сара. Сынтәатәи аныҳәа амҩаԥгара аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаан ԥсыуала аҽырхәмарра. Уи ихьӡ ахырҵеит акыр шықәса аҽыбӷаҟазара аҿиараҿы аџьабаа збахьаз аҟаза Мамиа Лагәуа. Уи дихцәажәеит 24 шықәса инарзынаԥшуа аҽқәа рааӡара, рныҟәгашьа уҳәа атәы иҿызкаауаз, иахьатәи аамҭазы аҽқәа рааӡара знапы алаку Беслан Аԥҳазаа. Аҽыбӷаҟазара жәытәнатә аахыс пату ззақәыз аԥсуа хаҵа иакәын. Мықә ашҭаҿы, Бзыԥҭа ашҭаҿы, Аԥсны ахи аҵыхәеи имаҷымкәаны дықәгылахьан, ԥсыуала дыхәмаруан. Аибашьра анцоз, иҷкәынцәа аҩыџьагьы еибашьуан, аибашьра аҽны иааԥсарақәа рацәан, ирацәаны иаҳирбеит аԥсуара аҽны аҽыбӷаҟазара закәу, ахымҩаԥгашьа закәу, аҽыжәлара закәу, аҽыжәҵра закәу, иахьа иҟамзаара зегьы хьаас иҳамоуп. Ихьӡалагьы иҟалоит ԥсыуала аҽырхәмарра. Ԥсыуала аҽырхәмарраҟны дықәгылеит, аиааира агарагьы илшеит Хьрыԥс Тапаӷәуа. Жәытәнатә аахыс аԥсуа жәлар реизарҭа ҭыԥқәа ахьыруакыз Мықә ашҭа, есышықәса еиԥш сынтәагьы аиааира амш ныҳәа нарҭбааны иазгәарҭоит. Еиуеиԥшым адистанциақәа рыла аҩра мҩаԥысхьеит, уажәы афинал ахь ицәырҵит Аӡҩыбжьеи Ԥақәашьи ркомандақәа. Аихшьаалақәа рыла аҽылампыл ахкы аҟны иаиааит Кәтол акоманда. Аԥсны зхы ақәызҵаз аибашьцәа ҳфырхацәа рыхьӡала 2000 метра аҽқәа ырҩын. Араҟагьы аиааира игеит Инал Гәаланӡиа. Аҽы ахьӡ Победитель, аԥшәма Саид Аԥҳазаа. Аицлабрақәа ирыхәаԥшырц иааиз абыргцәа иҳаракны ахә ршьеит сынтәатәи аныҳәа аиҿкаара. Ахәмарра бзиа ҟарҵоит, абри наӡа шәышықәса бзиа рыманы, агәырӷьа рыманы, Мықә ақыҭа иахьа ишыҟоу иҵегь еиӷьхо, абас ҳманшәалахо Анцәа иааиҵааит, Анцәа ду сикәыхшоуп, ишәырманшәалартә Анцәа иааиҵааит, иахьагьы хар ҳамаӡам, иҵегь ҳаиӷьхо, ҳаиӷьхо Анцәа ибаҟа, шәыбзиа шәымазаап, баба. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәа, аҽыҩ-ҷкәынцәа, машәыр Анцәа шәиқәымҵааит, аҷкәынцәа, агәабзиара Анцәа шәиҭааит, абри аибашьра шьала икәабаны иаҳзааргаз, абри шәымпыҵамӡааит, агәабзиара Анцәа шәиҭааит, ҽаанбзиала Анцәа инышьҭааит. Иазгәаҭатәуп ҳтәылаҿы аҽқәа рааӡара атрадициа пату ақәҵаны ишаарго, уи зыбзоуроу ахәыҷқәа рықәра шмаҷу агәыбылра рылааӡароуп. Убас зынӡа иқәыԥшу аҽқәа рахь агәыбылра зкхьоу аҽыбӷаҟазацәа зымҩа инырмыжьит, урҭ рыбжьара аицлабра еиҿкаан. 12 шықәса зхыҵуа рыбжьара зегьы драԥысит Саид Бабоглы. Сашьа иоуп сныҟәгара иалагаз, нас саргьы аинтерес скит, саргьы исгәаԥхеит, нас саргьы ныҟәара салагеит. Иара сзықәтәаз иахьӡын Рыжик, ҩымчыбжьара иазыҟасҵон, зегьы ӷәӷәан сыццыҩуаз, даргьы сгәы иаҭахын даргьы аиааира гарц, аха рыҽқәа хәыҷык аразыҵаҟа ҟаҵара рымамызт. Аԥсуа ныҳәақәа рҿы аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәа ирыгхомызт, уи алахҿыхра агәалаҟазаара иацнаҵон. Ҳаамҭазы ԥсыуа маҭәала еибыҭоу аҽҟаза ибара угәы шьҭнахуеит, уи иацуп аԥшӡара, аха иҷыдоу аныҟәгашьагьы амазароуп. Мықә ашҭа еиҿкааз аиааира иахьыԥшымра 25 шықәса рхыҵра иазкыз аныҳәа ахықәкы хада нанагӡеит, ажәлар ргәалаҟазаара шьҭыҵит, рызхара еибабеит, ашҭа иқәыҩуаз аԥсуа шәақәа заҳауаз акәашара агәаҳәара рызцәырҵуан. Абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан уахатәи ҳапрограмма. Сара бзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит иааиуа ахш аҽны.